Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс дарддӕр кӕны нӕ куыст. Кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ, инструменталон сфӕлдыстады дӕснытӕ. Дзӕуджыхъӕуы райсом ацӕудзӕн республикӕйы хихъӕппӕрисадон къордты дыккаг ӕркаст Иры фарны гала-концерт. Уым адӕмы зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кӕндзысты республикон конкурсы ӕркасты фондз номинацимӕ гӕсгӕ. Сӕ арӕхстдзинад чи раргом кодта, уыдон. Ацы ӕркаст арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамынды ххуысӕй. Ацы аз сфӕлдыстадон ӕркаст Иры фарн снысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы бонмӕ. Сфӕлдыстадон ӕркаст расидт республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Сфӕлдыстады хӕдзар разамонӕг абон ис нӕ студийы. Уый у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕриаты Валери. Валери, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Феликс. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Конкурс Иры фарны сӕйраг хӕс у ӕрмӕстдӕр адӕмон хӕдахуыр къордтӕн баххуыс кӕнын ӕви ма йын ис ӕндӕр нысаниуӕг дӕр? Ӕмткӕй райсгӕйӕ зонӕм ӕй адӕмон сфӕлдыстад цы у, уымӕн ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстад ӕрмӕст къордтӕ ӕмӕ кафӕн къордтӕ не сты. Уый фыццаджыдӕр ууыл дзуры, цӕмӕй нӕ культурӕ, нӕ аивад, стӕй нӕ адӕмон сфӕлдыстад ма фесӕфа, фӕлӕ дарддӕр кӕстӕртӕ кӕстӕртӕ иннӕтӕм лӕдтой. Ерманы цы конкурс кӕнӕм, ӕркаст афтӕ зӕгъӕм нӕ, уый фыццаджыдӕр рацыдис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ, фӕндонмӕ гӕсгӕ. Мӕ фарон арӕзт ӕрцыди, ӕмӕ фарон нӕ къухы цы нӕ бафтыди, уыдон сӕ барӕсугъддӕр кодтам ӕмӕ дыккаг хаттӕй сарӕзтам. Ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у, уыйбӕрц рӕсугъд фӕсивӕд федтам, уыйбӕрц курдиатджын фӕсивӕд федтам, ӕмӕ нӕ бон зӕгъын у, афтӕ зӕрдӕбынӕй адӕмон сфӕлдыстадӕн фесӕфын нӕ Ирыстоны, стӕй цы фӕсивӕдмӕ цы адӕм цӕуынц, уырдӕм, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдиагӕй цӕуынц ӕмӕ цы куыст кӕнынц, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ рӕсугъд рауади. Районты сӕхи тынг хорз бацӕттӕ кодтой, ӕз ма иу хатт зӕгъын, фаронимӕ баргӕ ацы аз бирӕ рӕсугъддӕр арӕзт ӕрцыди. Ир афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ иууылдӕр ӕрмӕстдӕр ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй, уый дӕр бынтон раст нӕ уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыйбӕрц не сты, цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, хиуый руаджы ныггуыпп кодта ӕмӕ нӕ культурӕ размӕдзыди. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сты ӕххуыс, дӕттынц ныфс, ома. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы хоныс? Призовой фонд? Призовой фонд. Ма цас у? Йӕ ӕппӕтӕй ӕртӕ милуан. Фӕлӕ куы райсӕм, цал номинаци нӕм ис ӕмӕ цал коллективы, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ зӕгъӕм, уыдзӕн алкӕмӕ дӕр милуантӕ рхаудзӕн. Цыдӕртӕ рхаудзӕни, фӕлӕ уый ууыл дзурӕг у. Ӕмӕ уыцы къордтӕ чи сты, уыцы коллективтӕ чи сты, уыдон не мбарынц, республикӕйы стӕй адӕмы рох кӕй не сты, кӕй хъӕуынц, уый. Сӕйрагдӕр ӕрхъуыдомӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕтты уый районтӕн се хсӕн конкурс ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр сӕхи цӕттӕ кӕной, афтӕ зӕгъӕн ис. Разӕнгарддӕр сӕ кӕнын, афтӕ нӕм нӕ кӕсы. Номинацитыл куы афӕлгӕсӕм, цавӕр номинацитӕ дзы ис? Алы жанр дӕр дзы ис. Фарон мах афтӕ бакодтам. Зӕгъӕм, кафджытӕ, зарджытӕ, инструменталон ӕмӕ бирӕ афтӕтӕ. Фӕлӕ ацы аз мах уыдон ныууагътам ӕмӕ махмӕ куыд у асмӕ гӕсгӕ дӕр. Йер куы зӕгъӕм, зарӕггӕнджыты къорд ацӕргӕ адӕм сты, уӕд сӕ куыд абарӕм, гыццыл сывӕллӕттӕ кӕм зарынц, уымӕ гӕсгӕ, да? Кӕрӕимӕ сын абарӕн нӕй. Дыууӕ дӕр зарӕггӕнӕг къордджытӕ, къордтӕ. Фӕлӕ сӕ афтӕ скодтам ацы аз азтӕм гӕсгӕ хистӕртӕ, кӕстӕртӕ ӕмӕ астӕугруппӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ номинацитӕ баззадысты, фӕлӕ фылдӕр дзы фӕзындис. Иу цалдӕр номинацийы афтӕ сыл дӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр мыййаг бахъуыды кодтай исты искӕй? Куыд у, махӕн иуылдӕр, махӕн иуылдӕр нӕхи нӕхи сты уыд, мах сӕ хорз зонӕм. Мах жюрийы уӕнгтӕ дӕр уыдысты иууылдӕр адӕмон, нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары чи кусы, уыдон. Уымӕн ӕмӕ фарон мах ӕрбахуыдтам, цӕмӕй йӕ зӕгъын, цӕмӕй йӕ зоной адӕм дӕр, фарон ӕрбахуыдтам мах нӕхи кусджыты нӕ, фӕлӕ республикӕйы зындгонддӕр аивады чи кусы, уыдон бахуыдтам жюрийы уӕнгтӕм. Мӕн уый фӕстӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ районы управленийы кусджытӕ дӕр, стӕй районы управленийы сӕргълӕуджытӕ дӕр. Ома, сымах коллективты хуыздӕр зонут, сымах семӕ кусдзыстут сомбон. Ирабон чи рбацыди, фыццаг хатт чи федта уыцы къорд, уымӕн зындӕр уыдзӕн схӕццӕ кӕнын, фыццаг бынат, дыккаг бынат кӕмӕн радтой. Ӕвӕццӕгӕн уый дӕр раст у. Мы сӕ мах зонӕм и райдайӕны дӕр, стӕй абон цы уавӕры сты, стӕй ма сӕ конкурсы дӕр куы фенӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махӕн ӕнцондӕр зӕгъӕн у, фыццаг бынат ӕмӕ дыккаг бынат чи райсдзӕн, уый. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, алы жанрмӕ дӕр кафджытӕ, зарджытӕ, театр, фӕндырдзӕхст, инструменталон, алы ран дӕр дзы адӕймаг фены рӕсугъд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕймаг. Ир дзы ахӕм сывӕллӕттӕ федтам кафынмӕ, федтам дзы заргӕ чи кӕны, федтам дзы фӕндырӕй чи, афтӕ мӕ цӕстытыл уайынц, фӕндырӕй чи цӕгъды. Уӕдӕ инструменталон къорд дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, зӕгъӕм, дӕлӕ кӕрдзынӕй цыппар адӕймаджы куыд рӕсугъд цӕгъдынц, нӕ? Алагири дзӕбӕх лӕппуйы федта, фӕндырӕй афтӕ цагъта ӕмӕ загътон, ай уал оркестрмӕ бакӕ. Гыццыл лӕппу. Зарӕггӕнӕг бирӕгъы зӕнгӕй зӕгъӕм, нӕ? Елхоттӕй иу чызг, сӕ нӕмттӕ сын тӕккӕ хъуыды дӕр иу чызг, иу 15 азы йыл цӕуы, мӕ ирон театрмӕ сценӕмӕ ракӕ. Ахӕм дзыхы ныхас ын уыди, ахӕм уӕздан уыди сценӕйы. Уӕдӕ Мӕздӕджы Веселый хъӕуӕй дыууӕ хойы, уыдон Къоста куыд кастысты, Сетхӕзын абоны бон дӕр ма сӕ адӕймаг хъуыды кӕны, уымӕн ӕмӕ сӕ фысгӕ сӕ нӕ ныккодтой, ӕмӕ нӕ бафарста дӕ зӕрдыл кӕй зӕрдӕйы баззайынц. Уый та цы дӕтты? Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ сомбон иуылдӕр артисттӕ уыдзысты. Махӕн нӕ хӕс дӕр уый нӕу. Махӕн нӕ хӕс уый у, цӕмӕй абон районты, хъӕуты ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирон культурӕ ма фесӕфа. Уымӕ сӕ адӕм зоной. Ӕз ӕдзухдӕр афтӕ фӕзӕгъын, уыцы къордтӕм чи цӕуы, уый фыццаджыдӕр фыдмитӕ нӕ кӕндзӕн. Уый хъусы ирон музыкӕ, уый хъусы йӕ мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн йӕ фарсмӕ цы хистӕртӕй, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, амонынц ӕгъдауы фӕдыл, хорз цу ӕмӕ ӕвзӕр цу. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр махӕн дӕр нӕ куыст уый у. Номинацийы тыххӕй дӕр дӕу тыххӕй бафарстон, цӕмӕй райсом гала-концерт уыдзӕни кӕронбӕттӕн конкурс ӕркастӕн ӕмӕ аивадуарзджытӕ цы фендзысты, цӕмӕй сӕ сцымыдис кӕндзыстут? Мах ӕртыккаг турӕй схонӕн ис, гала-концертмӕ равзӕрстам, фыццаг бынӕттӕ чи рцахста, алы номинацийы дӕр уый. Уыдзӕн дзы иу 26 номер, афтӕ зӕгъӕм. Концерт уыдзӕнис иу сахатмӕ ӕрдӕг, чи зоны, гыццыл фылдӕр, фӕлӕ фыццаг бынӕттӕ чи рцахста алы жанры дӕр, уыдон хуынд ӕрцыдысты ацы гала-концертмӕ. Уымӕн ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы къухӕй ис ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис дипломтӕ, кӕй рамбылдта, уый. Ма уый уыдзӕни стыр бӕрӕгбон, тынг ӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Призовой фонд дихгонд ӕрцыди ӕви? Адих уый уайтагъд адих кодтам. Уымӕн алы номинацийӕн дӕр номинацитӕ дзы бирӕ и. Ӕмӕ алы номинацийӕн дӕр йӕхи призовой фонд бирӕ не сты, фӕлӕ сӕ тыххӕй уыдон сты ныфсы хос, ӕз афтӕ фӕзӕгъын. Ӕмӕ райсом уыцы дипломтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты, алы район, районтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухӕй. Конкурс арӕзт ӕрцыд дыккаг аз, фыццаг аз цӕймӕ ацы аз баст уыди зоны Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырды. Фарон фыццаг, фыццаг уыдис мӕ ницӕмӕ бабастам, уыдис афтӕ, цӕмӕй фӕлварӕны хуызӕн уыди, фӕлӕ тынг уӕддӕр нӕхи тынг бацӕттӕ кодтам. Ацы азы Къостайыл ном дзы кӕй ардтам, уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ районтӕ сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой. Ахӕм диссаджы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ уый фӕстӕ ма афтӕ дӕр загътон цыдӕр районы. Ай равдисын хъӕуы иннӕ адӕмы дӕр, уымӕн ӕмӕ концерты хуызӕн сӕ цӕттӕ кодтой сӕ равдыстытӕ. Дворецты, клубты ӕмӕ зӕн иу хатт равдисынӕн ӕвгъау у, уадзут ӕй афтӕ цӕттӕ, цӕмӕй ма иннӕ хатт дӕр искуы равдисӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕмбырд ӕрцӕуынц районы ӕппӕты рӕсугъддӕр цы ӕмӕ сӕм курдиатджындӕр цы коллективтӕ ӕмӕ цы адӕм вӕййынц, уый. Мӕ фидӕмӕ та цӕстӕй кӕсут? Фидӕмӕ цы нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕм бафтауӕнтӕ бирӕ. Се ркӕсмӕ ног хъуыддаг афтӕ у, ӕдзухдӕр афтӕ зӕгъ, мӕсты кӕнын нӕ хъӕуы. Мах дӕр ӕй сӕдӕ азы нӕ кодтам. Скодтам ӕй дыккаг хатт. Йе рдыккаг хаттӕй кӕй скодтам, уым дӕр та равзӕрстам, цы дзы ис ноджы фӕхуыздӕр кӕнын, уый. Уымӕн ӕмӕ абон дзургӕ дӕр ӕй кӕндзынӕн, афтӕ дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй районты хсӕн дӕр уа конкурс, ӕркаст. Уӕд диссагдӕр уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ мах ӕртӕккӕ ӕмткӕй ӕвзарӕм жанрты мидӕг. Фӕлӕ ма хорз уаид, ахӕм конкурс ма йӕхи мидӕг куы уаид, районтӕй чи хуыздӕр йӕхи бацӕттӕ кодта, зӕгъӕм, иу цы равдыст. Уымӕн ӕмӕ районтӕн сӕхи мидӕг дӕр куыд гала-концерт афтӕ цӕуы. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн разӕнгард кӕнид районты ноджы диссагдӕр ӕрхъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕз дын куы зӕгъын, йӕ бон ахӕм концерттӕ ӕмӕ ахӕм равдыстытӕ вӕййы районты ӕмӕ адӕймаг фӕхӕлӕг кӕны, адон горӕты цӕуыннӕ сты. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, горӕты куыддӕр ӕндӕрхуызондӕр цӕуы, районты йӕм, чи зоны, куыддӕр афтӕ зӕрдӕбынӕй дӕр бакӕсӕн ис, уымӕн ӕмӕ сӕхи артисттӕ сты. Бузныг, Валерий, зӕрдӕ дардзыстӕм, конкурсӕн стыр фидӕн кӕй и, ӕмӕ фидӕн азты дӕр ӕй кӕй дзы архайдзысты адӕм ӕмӕ сӕ дӕсныйад кӕй ӕвдисдзысты, еуыл. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ бӕлвырд дзуаппытӕ ӕмӕ фӕрстӕн кӕй радтай, уый тыххӕй. Бузныг дӕуӕн. Стӕй ма иу хатт зӕрдыл лӕууын кӕнын, абон нӕм уазӕгуаты уыд республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕриаты Валерий. Ныхас кодтам райсом Ирон театры сценӕйыл конкурс «Иры фарн» куыд цӕудзӕн, ууыл.